Chers étudiants, salam alaikum. Alors aujourd'hui, nous allons continuer sur notre TP. Alors on va passer la partie des mises à jour. Bien sûr, nous avons créé, comme petit rappel, 3 formulaires. Un pour ajouter les pilotes, un pour ajouter les avions, un pour ajouter les vols. Demain, on va travailler spécifiquement sur 2. Donc là, si vous remarquez, alors moi je propose des boutons modifier, supprimer, annuler, quitter. Les boutons de navigation on a la possibilité de naviguer على les enregistrements تاع les pilotes نتاعنا. وغادي يكون عندنا هنايا واحد الكومبو بوكس اللي غادي نعمروه بلي نون دي بيلوت وعلى لا باس ديالو هو اللي غادي تكون لا ريشيرش. D'accord. Donc là, si vous voulez qu'on fasse une petite démonstration le début, rapidement pour voir l'exécution qui fait JDR. D'accord. Pardon, j'ai pas changé contenu testé. Donc on va démarrer avec menu principal. Ok. Démarrer avec menu principal. Voilà. On va aller sur la classe programme. Alors sur la classe programme, maintenant on va démarrer. Voilà. Ok. Alors maintenant si vous remarquez mise à jour, voilà, regardez déjà qu'il y a sélectionné. Si je fais halaka, je fais la recherche. Au l'emplacement les si je fais les boutons de navigation, le premier, le dernier. D'accord, je peux faire des modifications, par exemple, numéro 22, je clique sur modifier, d'accord. Si j'appuie sur supprimer, supprimer, afficher le 4. D'accord, donc je peux annuler pour vider tout ça, et je peux quitter. La même chose, puisque on a déjà exécuté, sans que je vais sur mise à jour avion. Maintenant, vous allez voir la chose particulière par rapport au formulaire pilote, c'est que là vous avez la marque et le type. Ou la marque, le type est en fonction de la marque. D'accord. Si je modifie, si vous voulez, donc là si je fais comme ça et je reviens, d'accord. Donc la même chose, je peux naviguer. Là j'ai pas le choix. Les avions, je peux le changer, mais c'est pas un problème parce que quand affiché les informations, d'accord, donc c'est pas un problème, d'accord. Et je vais laisser la mise à jour les vols à part, d'accord, dans une autre vidéo, d'accord. Alors je reviens spécifiquement sur la pilote. Alors si vous voulez qu'il aide, on commence toujours par ce qui est facile, là il est quitté, regardez, annuler, donc c'est vite fait, d'accord. Donc là si on va spécifiquement d'abord les boutons de navigation Select and Exchange. Donc là Select and Exchange, c'est très simple, bien sûr comme l'ada, donc là vous allez trouver un objet. Donc là si vous revenez, regardez, j'appelle quoi? J'appelle quand vous le OP reçoit déclaration globale.pilote, d'accord, cbnon.selectedindex. Donc parce que je vous rappelle ce qui est avantageux, c'est que le form load, regardez le form load, qu'est-ce que je fais? Je remplis mon combo box avec quoi? Je remplis mon combo box de la collection des pilotes, d'accord. Donc les noms, ce qui veut dire rappelez-vous de ça, c'est comme si, d'accord, c'est comme si vous avez ça. Donc c'est comme si vous avez la collection tiana, d'accord. La collection tiana. Qu'est-ce qu'il y a dans la collection tiana? Dans notre collection, nous avons, d'accord, nous avons des pilotes, nous avons beaucoup de pilotes, non? D'accord, on fait référence sur beaucoup de pilotes. Les radingios, le combo tiana pour le remplir, quand on va remplir notre combo, donc il s'appelle Ali, donc Ali هو اللي غادي يكون هنا le premier, il s'appelle Saïd,
فسعيد هو اللي غادي يكون هنا اون بروميي. الى هذا الانديس ديالو 0 هنا، هذا الانديس ديالو 0 هنا، الى هذا الانديس ديالو هنا سي 1، هذا الانديس ديالو سي 1، الى هذا الانديس ديالو جو سي با سي 10. دونك لو ديرني اللي غادي يكون عندنا في لا ليست سي الانديس 10. دونك هذا باغ اكزومبل يسابيل جو سي با موا محمد. داكوغ، دونك هنا غادي يكون عندي محمد. دونك انا جو في jouer sur l'index sélectionné هادو. D'accord, pour arriver هنا l'information. Par exemple, quand je vais sélectionner Saïd, l'index C1, je vais utiliser l'index 1 pour arriver à l'open direct. Donc, je vais faire référence à le sens. D'accord. Donc, هنا nous avons rempli. Donc, regardez, هنا كنقولوا si le cb0.items.count supérieur à 0, ça veut dire s'il y a quelque chose. C'est-à-dire si la collection des pilotes ماشي خاوية. Ça veut dire j'ai rempli au moins 1. صافي كان selected index je le force انه يمشي يجيب 0. هو هذاك هو اللي كيخلي اننا كنلقاو لو بروميير هو اللي كيجي sélectionné. D'accord. Après quand je récupère, je fais la référence. Donc après quand je fais la référence à l'objet هذا, qu'est-ce que je fais après كناخذ le matricule كنرجعو ل txt matricule ou le prénom كنرجعو ل txt prénom. Donc ça c'est l'avantage. Donc انا غادي نبقى في لي نافيغاسيون نلعب على هاد لاندكس كي شونج تما جو في لو فورسي. دونك دائما ملي كنمشي عند بروميير هذا كنقول له الا il y a au moins un pilote كنقول select index ديالو كنقول له سير sélectionner le celui de 0 وملي كنفورسيه كنقول له 0 كيتيكزيكوتا هاد الكود. ملي كنقول له لو ديرني كنقول له الا الكاونت داكور اي سوبيريور ا 0 داكور انا كنقول له سير لو ديرني باغ اكزومبل الا كانوا عندي 10 لو ديرني انديس سي 10 موان 1. دونك بمجرد ما جو فورس هاد لاندكس هادي عاوتاني ال فا فونكسيوني بوحدها. انت هنا تو شونج لاندكس سيليكسيوني وهادي ال فونكسيون. دائما هذا هو لو برينسيپ اللي غادي نخدموا به في لي 3 فورمولير. Après, qu'est-ce que vous avez هنايا? Vous dites si c'est cb0.select index, donc هنا كنبقى عليه moi. D'accord, si je suis le premier كنقولو tu es déjà sur le premier. وهنا كنبقى كندير plus. D'accord, si je suis sur le dernier كنقولو tu es déjà sur le dernier. D'accord? Alors, on va expliquer supprimer d'abord. Donc, normalement, quand je suis en train de naviguer, دايما راه عندي واحد l'index هنايا qui est sélectionné. Donc automatiquement qu'est-ce que je fais? Donc je fais un message de confirmation. Donc on a déjà travaillé على الحل هذا. Donc هنا vous êtes sûr de vouloir supprimer yes no. Donc s'il répond par oui, هنا il répond par oui. Qu'est-ce que je fais? Donc كنمشي d'abord عند pilote je supprime هذاك l'op. صاي ها هو يعني هنا je l'ai supprimé من هنا. Il n'est plus هنا. D'accord? Après qu'est-ce que je fais? Après كنرجع كنقول له je récupère داك l'index sélectionné. D'accord? Avec l'index sélectionné, je le récupère. علاش? Parce que je vais supprimer d'abord le combo. كما supprimer une pilote, je vais supprimer le combo. وهنا ça va me permettre, quand je vais supprimer, regardez, quand vous allez supprimer, je vais supprimer هذا من le combo. Par exemple, vous avez supprimé Saïd, ما غاديش تسبريمي من le combo. Là, vous avez supprimé la collection. ما غاتسبريميش من le combo. Il y a des gens شنو كيديروا؟ كيوليو يخويو الكومبو ويلو رومبليس من جديد يعمروه من جديد. انا لا هنا كيسكو جو في فيغ غادي نحيدو سعيد من هنا وغادي نحيدو سعيد من هنا غير نسوبريميوها. داكوغ. الوغ باش نسوبريميوها غادي خصني نعقل الاندكس ديالها غادي نحتاجه باش نافيشي هذاك اللي جاي قبل منها. داكوغ. دونك هنا كيسكو جو في سوبريمي هاد الاندكس هذا. داكوغ. جو في سوبريمي هاد الاندكس. Quand je vais supprimer هاد l'index انا جو لو ميموريز غادي نعقلو هنا غادي نعقل عليه. دونك هنا هذه لا لين شنو كدير جو سوبريم هذاك سعيد. داكوغ. وهنا كنقول له الا كانت اي سوبيريور ا 0 يعني ماشي لو بروميير كنقول له ودي كيسكو تو فا فيغ غادي تمشي تسيليكسيوني غادي الاي ترجعها موا باغ اكزومبل هنا سوبريمينا سعيد شحال لاندكس 1 راني معقل هذيك راني معقلها في اي. دونك ابري جي سوبريمي هذا وكنقول لديك الاي
كنقول لها موان شحال غتولي 0 وغادي نشد انا ديك اي غادي نقول لها انت سيليكت اندكس باش هذا هو اللي يتافيش. الا سوبريميت لو 10 غادي نسوبريمي لو 10 ونافيشي ل 9. الا سوبريميت 9 غادي نسوبريمي 9 ونافيشي ل 8. داكوغ دونك هذا سي سا. دونك هنا جو ريكوبير لو اي، هنا جو سوبريم الكومبو، هنا نمشي نتبوزيسيونا في داك اللي قبل. داكوغ و ابري كاسكو جو في الا ما كاين والو جو في فيدي. يعني هذه فوقاش غادي ندير فيدي كونت الكومبو ديالي نو كونتيان aucune information. D'accord? Donc automatiquement il n'y a rien. Donc qu'est-ce que je fais? Je vide. D'accord? Donc elle est supprimée. Vous allez voir que modifier c'est très simple. عاوتاني modifier دائما le principe اللي كنخدمو به هو داك l'objet OP اللي كيكون داير référence. L'objet OP اللي كيكون داير référence على l'objet هو اللي كنتبازاو عليه pour travailler. Regardez هنايا. D'accord? Alors automatiquement كنقول cbno.items. داك شنو كنقولو؟ كنقولو دونك هنا ريغاردي هادي اش كتريكوبير، هادي قريناها في لوريونتي اوبجي. هادي دابا غادي نمشي نريكوبيري لاندكس نتاع لوبي في وسط لا كوليكسيون. غادي نجي هنا نشوف هاد اوبي فين راه دونك البوزيسيون اوبي راه في لاندكس 1. صافي دير هاد لا سانتاكس كامله غادي تروتورني لي 1 باغ اكزومبل في لو كا ديالنا. داكوغ ما تنساوش بلي انا راني كاتب هنايا لو نون الجديد. الوغ كناخد داك لو نون الجديد اللي مكتوب في التكست وكنمشي داكوغ نفورسيه انه لداخل في وسط الكومبو يتموديفيا. سو فو دير باغ اكزومبل هنا راني كاتب دابا انا كنت مسيليكسيوني سعيد. داكوغ هنا كانت باغ اكزومبل هنا كانت عندي سعيد. انا جيت في بلاصه سعيد باغ اكزومبل كتبت ريان. داكوغ ولكن هنا راه مازال سميتو سعيد. انا كنمشي كنقول هذا اوبي شحال راك هنايا في النمره، هنا راك 1 وكنجي عند كومبو بوكس هذا هو سيبينو كنقول له سيبينو بوين ايتمز دو 1 tu reçois هاد لو تكست. يعني هاد لو تكست غادي يجي اكرازي سعيد باش تهز سعيد وشنو تولي ريان باش ما نوليش نخوي الكومبو ونعمرو داكوغ انوفو. سو ني با براتيك. صافي غادي نقبض هاد اوبي هذا غادي نصيفط له الماتريكول الجديد ونصيفط له لو نون الجديد. دونك هذا هنا هذا جو في لوي انفويي الماتريكول الجديد و جو في لوي انفويي لو نون الجديد. داكوغ هذا صافي حنا درنا سي بي نو اوبي بوان نو ريسوا كنصيفطهم وكان لو برينو. دونك هنايا داكشي اللي راه عندي في التكست بوكس غادي نصيفطو الماتريكول الاوبي. صافي غير تصيفط الاوبي دونك اوتوماتيكمون لا موديفيكاسيون elle a été effectuée. Comme ça, donc rapidement, nous avons effectué un petit écran de mise à jour. Quelle est la différence avec mise à jour avion? Mise à jour avion, le même principe. يعني هنا في mise à jour avion, regardez, je vais نسد هادو. Voilà, في mise à jour avion, si vous voulez, هنا qu'est-ce qu'on fait? Le même principe كنعمرو les avions, les numéros d'avion parce que les avions ما عندهمش le nom. D'accord? هنا qu'est-ce que je fais? خليو علينا هذا. هنا dernier, quitter, d'accord? Supprimer, la même chose, le même code. هنا كاين واحد la petite différence, on va l'expliquer. D'accord? Donc la même chose, non, c'est la même chose. D'accord? Après, modifier, je vais vous expliquer. Le premier, c'est kif kif. Le précédent, c'est kif kif. Le suivant, c'est kif kif. Le dernier, c'est kif kif. D'accord? Alors, les عندنا, d'accord, هنا select index change, هنا, d'accord, numéro select index change. Donc, à chaque fois que je sélectionne un nouveau avion, je vais dire خصني ندير. Alors, هنا كنمشي les types, je vide les types. حيت علاش؟ انا وصلت لواحد لافيون كما العاده لا ميم فاصون اللي درتها في الاوبي. دونك هنا j'ai fait référence à l'avion sur la collection. شوف جو récupère sa marque. ولكن ما تنساوش بلي عندكم هنا واحد لو كومبو تيب نورمالمون اللي كيعمر اون فونكسيون دو كوا دو لا مارك. يعني اشاك فوا كو فو سيليكسيوني دابا اون مارك جديده il faut هاد لو تيب هذا خص لو كومبو يتبدل بالتعمار ou vous sélectionnez le type sélectionné. Ça veut dire كنجي دابور كنمشي نخوي تيب كنعمرو اون فونكسيون ديال لا مارك اللي لقيت
واش لافيون هذا اللي لقيت واش إلي بوينغ إلي إيربوس ولا إلي بوينغ ولا إلي أنطونوف. من نعمر الكومبو عاد غوغاردي هنا سكو جو في، عاد كنقول له سي بي تيب بوان تكست غوسوا او ا بوان تيب بوان تو سترينغ. سينو الا ما درتوش هاد لو كود هذا هنا كونت فوزالي افيكتي لو تيب فوزالي با تروفي لو تيب في الكومبو ديالكم و سا فو دوني اون ايرور. او هادي سي récupérer la capacité. D'accord. Donc هنايا ça veut dire en fonction à chaque fois que le numéro change هاد لا مارك elle change و à chaque fois que هاد لا مارك elle change يخص هاد التيب هذاك مالو هاد التيب هذا il doit changer. D'accord. Donc après فين غادي نمشيو؟ Donc annuler ساهله، quitter ساهله، نمشيو supprimer. Supprimer vous avez les boutons de suppression le message de confirmation. هنا كنمشيو نحيدو لافيون. داكوغ. وهنا كالعاده كنفس الخدمه اللي درت في بيلوت، كنعقل لانديس اللي راني فيه، جو سوبريم الكومبو اي جو مو بوزيسيون في هذاك اللي قبله. الا كنت في لافيون 3 غادي نولي على لافيون 2، كنت في 2 غادي نولي كنت في الزيرو غادي نبقى في الزيرو. يا غيان جو في فيد. داكوغ. جو فيد لي كومبو ديالي. الوغ هنا كيسكون هنا موديفيي. دونك موديفيي نورمالمون غادي نكونو بوتيتر موديفينا لو نيميرو كتبناه هنا، رحنا كتبنا سيليكسيونينا اون مارك جديده، سيليكسيونينا ان تيب جديد وكتبنا شي حاجه في الكاباسيتي. دونك اوتوماتيكمون شوف لو نيميرو كناخدوه، لا مارك راها سيليكسيوني، لو تيب راه سيليكسيوني، لا كاباسيتي راها مكتوبه. جو في لا باسي et en même temps après qu'est-ce que je fais? Je vais prendre le numéro, d'accord, dialer tout simplement numéro.text où je change le combo le numéro جديد. par exemple إلا كان عندك هنايا numéro 3 وانت رديتو 25، هذيك 25 هاد لا ليني هادي كتموديفيها في الكوليكسيون وهاد لا ليني هادي كتموديها في الكومبو نتاعك. داكوغ. بيان سور هنا جي ايفيتي ما وليتش درت داك لو كود اللي درناه في لاجو ديال لا فيريفيكاسيون ديال لي زون غير بور اون ريزون باش ان لو كود يكون شويه باين ما يكونش فيه ترو دو لين بور فوز ايدي ا كومبروندر. هذيك لا بارتي نو لافون كومبريز في لا بارتي نتاع لي في لا بارتي نتاع اجوتي. دونك هنا سي با غراف انه الا ما درناهاش. نو سوم اون تران دابروندر. دونك لوبجيكتيف سيتي دو ترافايي على حاجه جديده. Donc comme d'habitude, je vous remercie infiniment pour votre patience. ونشوف إن شاء الله في une autre vidéo نexpliquer فيها la mise à jour نتاع les vols.